Assalamualaikum, kawan-kawan sadonyo, baa kaba urang? Iko ni awak sadang di bawah kos pasa. Iko pas pagi-pagi sabalum malam tahun baru ma nak urang. Model iko lah situasi di bawah kos kami nak urang di pasa. Banyak nan manjua jaguang untuak dibaka bako malam. Iko pagi-pagi nak urang, Delova sadang lalok. Masih lalok pagi-pagi. Masih kiro-kiro jam 5 lah iko, ha. Model iko lah pagi-pagi nak urang. Masih berantakan. Ha, caliak lah. Ha. Ha, alun ado kameh-kameh lai. Nah, sabanta lai mungkin. Tu, kain-kain. Masih pagi bana ma nak urang. Sabanta lai baru uni awak manyuci, yo agak siang lah saketek lai. Baa kaba nak urang, kama pai tahun baru patang? Pai sehat-sehat sakalian di rumah, di kampuang, buek sampah. Buek sampah patang tahun baru. Yo, awak tau lah, kalau di kampuang tahun baru kan ndak bagitulah samariah waktu lebaran kan nak urang. Di kampuang awak kan model itu juo. Paling yo di kota-kota model iko lah yang agak rami. Iko malatuih, itu malatuih. Kalau di kampuang awak kan mariah, tapi kan ndak begitu kuek bana gitu kan. Tampek awak kan yang paling mariah tu yo awak raso pas-pas lebaran kan nak urang, lebaran haji. Tu. Uni awak lebaran ndak kama-kama doh, kawan-kawan. Di rumah se nyo, ndak ado pai kama-kama. Yo, kama ka pai kan, paliang ka pasa, turun ka bawah, main samo Delova, model patang. Duduak-duduak sabanta, tu caliak-caliak Ramayana. Inyo ndak ubi balanjo, paliang nyo caliak-caliak, caliak-caliak ka Ramayana, lagian nyo ndak suko makan. Nyo makannyo, yo susu, bubur, tapi kini alhamdulillah alah namuah snack saketek-saketek. Patang awak agiah karupuak. Biasonyo kan ndak namuah mangunyah. Ndak namuah mangunyah nyo nak urang. Oh, gigi banyak nah, gigi banyak lah pado gigi, giginyo pado gigi awak lah. Ha, ndak namuah mangunyah. Tu patang alah lah namuah mangunyah. Tu nan kaduo gosok gigi, alah namuah. Ha, alah rajin lah gosok gigi. Alhamdulillah, kawan-kawan, lah sanang ati wak saketek. Tu diagiah snack, alah namuah mangunyah. Ado itulah, ndak ado kami kama-kama tahun baru doh, kawan-kawan, yo di rumah se nyo. Lagian kalau ka bawah kan, yo gendong-gendong si cantik tu lah. Ndak, nyo lah pandai bajalan lai. Jadi jalan-jalan ka Ramayana nyo. Kan kos-kosan dakek Ramayana di bawah, ado Ramayana ciek. Ka situ lah kami jalan-jalan. Yo, yang babali paliang bubur. Tu snack gak ciek lah, di nah. Pado ndak balanjo suak di Ramayana tu. Dah tu kami pulang lah, itu se nyo. Ndak do pai raun-raun jauah-jauah. Tunggulah bisuak mungkin kalau si cantik tu lah agak gadang saketek, ha, barulah insya Allah bisa jalan-jalan ka mamanyo kan. Kini nyo masih ketek lo. Iko pas malam hari kami kalua samo Delova, samo anak wak yang si cantik tu. Iko di bawah ma nak urang, ko Delova sadang santai di bawah. Iko lah kawan-kawan situasi di bawah. Iko awak ambiak video ko pas alah sudah tahun baru mah, kawan. Nah, ko bisuak paginyo ma nak urang ah. Awak sadang maisi aia untuak mandi samo untuak cuci piriang. Pagi-pagi alah mintak aia ka urang yang punyo kos. Nyo datangnyo kiro-kiro jam 8 urang yang punyo kos tu. Ko Delova sadang lalok. Iko kain tadi malam nak urang. Biaso kawan-kawan, pagi-pagi alun ado beres-beres lai. Yo, model iko lah, kadang kalau awak lah rajin beres-beres, anak mamakiak. Iko lah nan salah dek nyo, iko lah tu lah nan salah dek nyo. Jadi yo kadang awak maleh barasiah-barasiah, kawan-kawan. Pokoknyo barantakan baliak dek si kecil awak tu. Iko tadi malam anak urang awak ado sarden kan. Tu awak buek sarden, awak agiah lado jo bawang sajo, kawan-kawan. Tu sarden ko lah awak masak tadi malam untuak makan pagi, kawan-kawan. Alhamdulillah. Alhamdulillah, anak urang pagi-pagi lah ado sarden untuak dimakan. Lagian awak yo suko makan pagi, kawan-kawan. Yolah, kawan-kawan, makan wak anak urang, ah. Lamak bana makan pagi. Kawan-kawan, untuak yang lah manonton, awak ucapkan tarimo kasih. Jan lupo takan subscribe-nyo ndak, kawan-kawan. Ko tadi Dolova manangih sabanta tu diantokan stek lu. Yo lamak makan pagi jo sarden ko anak urang. Apo lagi yo, sarden angek-angek. Baangekan pagi-pagi. Abek samba tadi nak urang, alah makan kalian tadi tu. Tuak nan ka sawah, elok-elok bajalan yo. Tuak nan di rumah. Tuak nan di rumah nan samo jo awak saba-saba se mangasuah anak nak urang. Ko alhamdulillah nak urang, alah abih nasi wak nak urang. Kampuang rimah wak lu. Alhamdulillah lah kanyang paruik pagi, kawan-kawan. Iko sangajo baimpik jo wajan nan gadang nak urang, sabab wajan awak nan gadang tu ndak ado talingonyo untuak ka digantuang. Ko si Delova lah mulai mamakiak. Lah mulai rewelnyo, kawan-kawan. Biasolah pagi, kadang mintak gendong, mintak minum susu anak-anak. Yolah, biasolah wak. Kok model iko anak kawan-kawan di rumah, jan diberang dah anak urang. Biasolah anak-anak model iko pagi. Mintak rantak, mintak digendong. Iko lah rutinitasnyo tiok ari mah, kawan-kawan, model iko. Ko lah sudah amaknyo mambuekan susu, ah. Kadang ndak lo nio, kawan-kawan, lah dibuekan susunyo ndak lo nio kadang, gai. Sababnyo mintak digendong lu. Ah, sudah digendong, baru nyo namuah minum susu. Nah, kan, mintak digendong. Gendong lai ndak lah lamo-lamo anak urang, paliang agak sabanta tu latakan liak. Nan pantiang jago lalok tu nyo dapek gendong tu alah dek nyo nah. Aku lah sudah bagendong lah, namuah minum susu. Wak kameh lalu nak urang barang-barang si cantik ko. Pempes-pempesnyo, popoknyo. Kan kawan-kawan tahu anak awak kalau malamnyo pasti pakai popok. Sabab awak kalau mangganti-mangganti tiok minik, tiok jam, ndak kuek lah awak anak urang. Walaupun kadang nyo dak suko pakai popok kan. Nyo suko nan kariang bokongnyo tu. Nah, jadi kalau malam yo balai yo harus nyo pakai popok tu, kalau ndak, aponyo, namonyo, nyo pipis-pipis. Ko lambek minum lah ciek lai kawan-kawan untuak si cantik. Minumnyo yo campua jo pisang, bubua pisang. Model itu kawan-kawan. Bubua pisang, kadang kalau ado ikan lai suko lai nyo ikan. Iko lah rutinitas wak tiok ari nak urang. Yo harus basaba awak kalau ado anak ketek ko nak urang. Awak dulu waktu ketek kan mode itulah kawan-kawan, mode iko lah amak awak dulu waktu ketek nak. Iyo, kalau lagi, kalau sadang sanang ni sanang lah inyo. Iko situasi di bawah kos kawan-kawan, ari kini paneh. Paneh badangkang. Paneh badangkang nak urang. Maleh awak raso kalua kalau lah angek-angek ko nak. Ko lah agak beres katiak nak urang, awak sapu lah saketek lantai ko. Kadang pasia-pasia di ateh loteng tu jatuah nak urang, maklum lah kos-kosan ko lah tuo kan, lah lamo, jadi lah agak lapuak-lapuak saketek temboknyo. Kasiak-kasiak tu kadang jatuah, kadang kanai mato anak awak gai. Dulu pernah mato Delova tu baraia se dulu nak urang, agak sabulan lah. Tu kini alhamdulillah lah sehat. Pernah dulu nah baraia se matonyo tu. Tu kini alah sehat, alhamdulillah. Ko nyo sadang nonton, ma nak urang. Nonton film Pokemon kesukaan inyo. Mode iko lah manyapu nak urang. Sangajo sapunyo dak diagiah tangkai nak urang, bia gampang awak nak urang. Buliah ndak malantiang-lantiang kasiaknyo tu, jadi nyaman awak pakai sapu yang ndak batangkai mode iko, kawan-kawan. Ya, kawan-kawan, itu sajolah video singkek dari umi awak. Terima kasih kawan-kawan yang lah menonton. Jan lupo takan subscribe-nyo nak urang. Buliah agak rajin umi awak mambuek video saketek. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.